Namanya siapa? Emput. Put. Udah punya pacar apa belum? Udah. Udah. Senakal-nakalnya lu sama pacar lu tuh ngapain? Check in. Check in. Aduh, tapi umur lu tuh berapa? 13 tahun. 13 tahun. Iya. Check in. Biasanya tuh check in di mana? Di mana? Tapi kalau misalkan nih ada yang deketin lu lebih ganteng dari cowok lu mau nggak? Enggak. Kenapa? Ya nggak apa-apa. 13 tahun loh guys, check in. Tapi kok kayaknya badannya enggak sih ya? Kelihatan dari tampangnya nggak 13 tahun ya. Cuman nggak ngerti lah ya. Karena sekarang tuh cepet gede. Tapi ya kalau beneran anjir sih, dan nggak malu loh di video.